Dilanjutkan acara yang terakhir, yaitu ceramah agama, dilanjutkan doa dalam rangka haflah akhirus sanah Pondok Pesantren Al-Islah, yang dalam hal ini akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Miftahul Ahyar selaku Rais Suriah PWNU Jawa Timur. Sebelum maidah hasanah dan doa disampaikan, di sini kami sebagai pembawa acara mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Untuk itu, luapan samudra dan lentera maaf dari hadirin semua sangat kami harapkan. Jazakumullahu ahsanal jazaa. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kiai Haji Miftahul Ahyar, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam wa nashkuruhu ala ma alhamana wa nas'alu taufiq lil amal bima 'allamana fa innal khair la yudraku illa bitaufiqihi wa hidayatihi wa man yudlilillahu fala hadiya lahu min khaliqatihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan tunjina yawmaz ziham, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa qurratana sayyidana Muhammadan asy-syafi'ul musyaffa' yaumil qiyam. Allahumma inni as'aluka bi nuril azim alladhi malakana arsyillahil azim wa qamat bihi awal mulail azim an tusalliya ala maulana Muhammadin dil qadril azim wa ala ali nabillahil azim bi qadri azamati dzatillahil azim fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma fi ilmillahil azim salatan daimatan bidawamillahil azim ta'ziman lihaqqika ya maulana ya Muhammadu ya dal khulqil azim wa sallim alaihi wa ala alihi mithla dhalik wajma' bainana bainahu kama jama'ta bainar ruhi wan nafs zahiran wa batina yaqdatan wa manama waj'alhu ya rabbi ruhal lidhatina minjal mujufid dunya qabla akhir azim. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim lil fuqara'il ladzina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ard yahsabumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf. Shadaqal azim. Amma ba'd, hadratil qurama al-izza wal ulama al-amathil wal masyayikh al-abajil
akhasuhum hadratul mukarram sahibul fadilah wal karamah sahibul ma'had Kiai Haji Abdul Syakur dalah sedaya keluargi Kiai Abdul Hakim dan beberapa kiai ingkang kula mboten saged menyebutkan satu persatu di depan menika. Bapak dan Ramil, Bapak wali kota, Bapak wali Fatmah. Kalau usul mugi-mugi kiambake segera pensiun dini untuk segera buka pondok pesantren ngingu santri. Pondok Dandim kok pinter ceramah nih kan. Dan Ramil pinter ceramah nggih namung tenggene ngasem niki mah. Nggih Bu nggih. Tapi pun teng Surabaya nyaingi kula mangkene. Para bapak, para ibu hadirin hadirat rahimakumullah jami'an. Mila kekurangan orang benar, terlalu banyak orang pintar, akibatnya nggih kados sing dipun dawuhaken Bapak Dan Ramil kala. Kacau nggih. Untuk grassroots-nya selalu kebingungan atas permainan-permainan para elit-elit yang tidak bertanggung jawab. Nah, untuk mengembalikan bagaimana keadaan masyarakat niki saged tenang, saged tumbuh kepercayaan dumateng elit-elitnya. Lahir pemimpin-pemimpin yang bukan sekadar hanya pandai mauidhah hasanah, tapi juga menjadi uswah hasanah. Samangke kan kata mauidhah hasanah. Di mana-mana mauidhah. Kalau tidak mauidhah ya maidulah. Tapi kita kekurangan uswatun hasanah. Tuntunan yang baik. Sak mangke kata istilah sual bedah gak iso ndondomi, iso hujjah gak iso ngelako. Muga-muga sing ngomong niki mboten termasuk. Allahumma amin. Lan panjenengan sedaya termasuk calon-calon pemimpin idaman, idola masa depan. Para bapak, para ibu hadirin hadirat kalau wau sampun kula aturaken ada firman Allah lil fuqara alladziina ukhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ard yahsabumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf ta'rifum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Bagi orang-orang fakir yang telah tertahan untuk bertolabul ilmi, ngaji, tertahan di perjuangan di jalan Allah fi sabilillah, mereka tidak bisa melakukan seperti apa yang dilakukan sementara masyarakat di luar pesantren berbisnis, bertani, bersenang-senang, bersukaria, berdendang dan berber yang lain. Dipun ceritakan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki ada sekelompok sahabat ingkang minal fuqara wal masakin. Jumlahnya tidak kurang daripada 70 sampai 120. Bahkan wafi riwayatin sampai menyatakan ada 400 jiwa
sahabat niki dari berbagai monco negara sing kathah saking Yaman mondok dumateng ngersanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dikenal waktu itu dengan Ashabus Suffah. Napa Pak? Pak. Ono rupa gak ono swara. Pak. Bu, napa Bu? Ashabus Suffah. Giniku para sahabat yang berdiam mulazamah di emperani masjid. Jumlahnya sekitar 70 sampai 120. Bahkan riwayatin sampai 400. Mereka cuma ngaji dan ngaji jamaah, ngaji di Kanjeng Kanjeng Nabi, urusan makan, urusan apa niki sampun dicekapi oleh para sahabat-sahabat yang mampu. Mereka aktsaruhum minal fuqara wal masakin. Menurut riwayat sahabat Ibnu Abbas, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari mendatangi Ashabus Suffah, santri-santri sing mondok niku. Wa ra'a jahdahum wa faqrahum wa tiba qulubihim. Kanjeng Nabi melihat kefakiran, tanda-tanda kefakiran yang ada di Ashabus Suffah dan kepenatan karena kalau malam selalu sholat. Untuk pagi hari digunakan ngaji, digunakan bertolbul ilmi, tapi hati ini legowo, hati ini ketok semengrengah. Wa tiba qulubihim. Akhir Kanjeng Nabi bilang, absyiru ya ashabas suffah, absyiru ya ashabas suffah, faman baqiya minan nas alan na'til ladzi antum fihi fa innahu rufaqai yaumal qiyamah. Gembiralah hai para ashabus suffah dengan keadaan Anda semuanya. Maka barang siapa masyarakat umat sesudahmu sampai akhir zaman kok ada yang niru seperti kamu, mondok mewafkahkan dirinya untuk bertolbul ilmi, mulazamah hanya untuk memperdalam ilmu pengetahuan, ridho wardiya bima fihi, maka mereka itu adalah temanku nanti. Teng budi, teng sur. Jadi santri-santri pondok itu ada jaminan. Pokoknya niru tata cara mondoke kados Ashabus Suffah, ada jaminan mangke ditemani dening Kanjeng Allah salam Muhammad, Allah salam Muhammad, Allah salam Sayyidina Maulana Muhammad. Lah ilmu niku justru akan ketemu dengan ilmu yang sir minal asrar. Iki nek ngajine engko wis jam 3. Tinggal jam 3, itulah rahasia-rahasia ilmu yang akan turun. Kira-kira ditutupno sama jam 3. Nek ndelok pateng slengkrah ngene rasa. Ono sing sembujung, ono sing mengkurep, ono sing doyong. Nggih. Masya Allah. Coba bapak-bapak kopiah dibenekaken sing miring-miring niku. Kita niki sedang ngaji nggih. Sedang sanggup jam 3. Justru di situ akan turunnya sir asrar dari uluman nafi'ah yang kita harapkan. Jadi memang pondok iku santriku kudu wani rekoso, wani soro, karena di sini tempat penggemblengan, tempat penempaan
agar mangke keluar dari pondok siap menjadi pemimpin-pemimpin yang siap pakai. Sejak dulu pondok niku diakui pendidikan yang paling tua dan paling siap. Karena produk-produk pondok adalah santri yang siap pakai sekaligus yang tulus dan gak patek kenal korupsi. Umpomo nek kepingin negara Indonesia niku sejahtera, kekayaannya akan bisa dirasakan yang begitu melimpah. Niku kira-kira nek presiden ini sama dan ramile niku santri kabeh. Nek dan ramile wis santri. Garit presiden, menteri ini, gubernur niku nek teko santri napa malih santri al-is. Insya Allah selesai Indonesia niki. Nggih napa mboten? Selesai. Karena pondok pesantren itu mboten gampil. Pondok pesantren itu jenis daripada akibat ketakwaan seseorang kiai, seseorang pengasuh, moko diberi rizki yang min haitsu la yahtasib rupa pondok pesantren. Napa malih kalau pondok pesantren itu adalah warisanipun Kanjeng. Itu loh dasarnya. Zaman Kanjeng Nabi wis ana pondok pesantren. Bukan hanya sekadar zaman Wali Songo kemawon, tapi sejak zaman Kanjeng Nabi pun pondok pesantren. Malah mayoritas sing mondok waktu niku minal fuqara wal masa. Dan sampai sekarang nek ana wong melarat gak duwe apa-apa niku biasa dibuat teng pondok. Nggih napa mboten? Tapi nek duwe akeh teng Amerika, teng Australia, paling tidak cari sekolah favorit. Nggih mboten? Mungkin ndek kono gendeng. Nah, wis mabuk, wis teler, gua maneh nang pondok maneh. Jadi pondok itu sementara jadi sasaran untuk manusia-manusia yang afkir. Di samping kebanyakan dari fakir tidak masalah, karena memang pondok adalah ibarat apa? Semacam garasi, semacam tempat markas untuk memperbaiki apapun kerusakan terutama moral anak bangsa ini. Itu hanya bisa diperbaiki di pondok pesantren. Sampeyan kepengin ro contoh bagaimana keadaannya sahabat-sahabat nalika pondok teng Kanjeng Nabi. Disebutkan dalam Sahihul Bukhari, kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma'an nabi akidi uzrihim al hadis. Sahabat-sahabat niku nek waktu sholat jamaah kali Kanjeng Nabi, kebanyakan sing jamaah niku ashabu sufa, sing pakaiane cuma si jindil-jindil nih kalau umpama sarung-sarung tok, tengahe nggih awas-awas. Nek sampean kan alhamdulillah ono sarung, ono klambi, ono kopiah. Zaman sahabat namung sarung tok, terutama sahabat ashabus sufa. Sampai didhawuhna ngene Bukhari, akidi uzrihim, izare sarunge ditarekno tengene pundake niki. Mergan mek siji. Sehingga rada munggah ngeten. Akhire Kanjeng Nabi nek nalika jamaah waktu niku kan diatur wong lanang nduk ngarep, wong wadon teng wingking, dan itu mestinya seperti itu. Tartib urut-urute sofi salat niku. Kanjeng Nabi bilang, ya ma'syarun nisa la tarfa'na ru'usakunna qabla ay yarfa'ar rijal julusan. Hei wong wadon sing salat nduk mburi-mburi, nek nalika tangi sangka sujud ojo ndisiki wong lanang. Ojo tangi dhisik sangka sujud sebelum wong lanang sing nduk ngarep
tangi dugi sujute perlu lungguh utawa ngadeg. Kenapa Kanjeng Nabi Muhammad SAW kok dawuh ngoten? La tarfa'na ru'usakunna qabla ayyarfa'ar rijal. Ojo tangi dhisik, ojo ngangkat sirahe dhisik. Wong wadon sadurunge wong lanang padha tangi. Mergane yang di depan itu pakaiannya cuma siji ndil-ndil, Bu. Jadi sarung-sarung tok. Lah nek wong wedok longgo dhisik, tangi dhisik. Ndelok-ndelok ngarep sing sujud niki wau. Niki girap-girap. Gak iso turu sewengi sampean. Girap-gi. Itu loh keadaan. Muga Gusti Allah dilanjaraken rezekine. Barokah uripe, barokah rumah tanggane, hajat-hajate dipun kabulaken lan dipun gampelaken dening Allah. Allahumma ngeten-ngeten iki sing barokah. Kula niku teng pundi-pundi niku sarungan, Bu. Sarungan. Kula niku ke RRT kalau tidak keliru sudah 4 kali. Teng RRT niku nggih sarungan ngeten niku. Teng Hong Kong niku sarungan. Ke RRT sampai ke provinsi Xinjiang. Xinjiang niku penduduknya 85% muslim. Kula mriku sarungan teng pasar dikerubung wong-wong Xinjiang mriku. Kula pikir kula niki turis, mungkin ngerubung kula sebagai turis. Dadak sing dikerubungi sarung kula. Mungkin dianggap iki wong planet endi kira-kira. Dianggap manusia planet. Sing lucu niku teng Mesir. Yang pertama kali kula niki ngeteraken yuga kula ke Mesir. Tanpa beasiswa kula teraken piyambak, kula tunggoni sampai setengah bulan. Lah kula biasa sarungan. Jadi medal niku keluyuran niku sarungan teng makame Imam Syafi'i, teng Tonto makame Imam Ahmad Al-Badawi. Jarak dari Kairo ke Tonto itu kurang lebih 300 km. Pada suatu hari kula niki ziarah teng makame Imam Ahmad Al-Badawi sing terkenal niku. Wirid-wirid banyak dibaca di Indonesia yang disebut dengan wali majdub. Nggih, Imam Badawi sing biasa mlebu alam gaib ilang niku Imam Badawi. Salat teng Mekah 5 waktune nek khol ngoten masyaallah bisa menandingi sami kali waktu wukuf di Arafah banyaknya dan yang hadir orang luar negeri bukan penduduk Mesir mawon. Nah niku kula nalika ziarah teng mriku bareng medal, Bu. Dadak wonten gerombol ibu-ibu nggih dewasa, perawan, pokoknya gadis-gadis, wong tua, gerombol kali ngguyu cekikian. Delok kula ngguyu. Akhirnya kula GR. Aku gak delok wong wedok terus ngguyu cekikian. Wah, iki sida gak iso mule iki. Tapi ternyata guyune mboten leren-leren. Guyu delok guyu cekikian. Akhirnya kula curiga. Kula takon nang mahasiswa sing ngeteraken kula. Itu kenapa perempuan-perempuan itu kok melihat saya kok terus ketawa, cekik-cekik, duting-duting, delok terus ketawa, cekik. Akhirnya si mahasiswa niki ngaku, Pak Yai, Mesir itu ada budaya yang berlainan dengan Indonesia. Loh, kenapa? Bukankah Mesir negara Islam? Bukankah Mesir tempatnya, markasnya, basisnya ulama-ulama, para aulia, bahkan makamnya Nabi? Kitab-kitab yang dibaca di Indonesia itu kalangan orang ulama-ulama Mesir. Apa bedanya? Iya, ada bedanya. Apa bedanya? Begini. Yen wonten tiyang medal saking griya kok sarungan. Wonten tiyang medal saking griya, paham nggih omongan kula niki? Surabaya mergane iki. Wonten tiyang medal teng ratan teng dalan kok sarungan. Niku tabu menurut mereka. Tabu bagaimana? Kok dianggap tabu? Begini, kalau ada orang
keluar dari rumah pakai sarung, itu berarti dia baru ngelakoni konoan. Jadi ini ana wong metu teko omah kok pakai dianggap mari ngelakoni napa konoan niku, Bu? Kula niki kaget. Betul ta? Iya. Jadi wong mau ketawa-ketawi kan mau cekik-cekik iki mau berarti nganggep aku mari ngelakoni konoan nek ngono. Kula ngoten. Berarti saya tadi diketawakan itu barangnya ngelakoni konoan. Makanya kok guyang-guyu. Akhirnya kalau sudah pinjami saya celana, apapun yang ada, gamis ya gamis, celana. Akhirnya wonten celana cekak-cekak kula damel mawon. Timbangane kula dituding nglakoni konoan terus menerus. Engko kono nglakoni konoan, kula wah iki raja konoan nek ngono. Sida gak bisa mulih kula niki. Itu ternyata benar. Mungkin nih bapak-bapak sama nek teng Mesir dan sampai sekarang wis pakai celana mawon lah, sing biasa gak celana. Padahal sarung itu menurut falsafah orang kuno dulu baik. Falsafahnya sarung itu dianggap singkatan daripada kesasar wurung lah ngoten nggih. Makanya diarani kesasar. Jadi bapak-bapak nek sarungan Bu nggih, sampean tenang, aman. Aman Bu nggih. Lah nek bapak-bapak arek-arek niki sarungan lah ayem ketoke nggih. Mboten blingsatan, tapi nek celanoan pakai rambut napa dijambul setengah piaan. Hati-hati, jaga keamanan ibu-ibu. Itu sarung dan barokah. Lah nek men barokah di samping sarung itu jangkai ombo, nggih, demokratis, sing jero ISIS. Lah ngoten Bu nggih, demokratis sing jero ISIS. Itu sarung. Lho ternyata di Mesir dicurigai, lho iki aneh. Lho kula niku nak tahu nggih, waktu mau ke Trenggalek. Jam 8 sudah harus nyampe di Trenggalek. Padahal jam 5 kula niki dereng berangkat. Kereten santri sing suka biasa nyopir niku medal. Akhirnya kula ndaleki sopir wonten santri kampung mergani kesusu kula berangkat. Wis ayo berangkat. Nalika niku sik sarungan. Kula jak berangkat mawon. Bareng teng ngarepe Giant Surabaya wonten Giant. Giyanto niku lho Giyanto. Niku lak bajare Giant. Niku ngebut wonten lampu merah diterabas mawon. Terabas mawon. Mungkin untuk kita tebih mboten semerat terus kesusu. Akhirnya dipinggirno polisi. Bareng polisi, kula pikir wah iki tambah suwe. Supir kula mudhun kali nyelempetaken sesuatu, mungkin ngerti nek dijang polisi ku biasa ngono. Bar mudhun ketok sarungan, polisi sing biasae nek wonten ngoten niku, maaf saya mengganggu perjalanan Anda. Tolong tunjukkan kelengkapan surat mengemudi dan lain sebagainya. Biasa ngoten. Bareng santri kalau mudhun ketok sarungan, takoni dhewe. Lho Mas, mau pengajian ya? Nyeleote lho adoh. Sing biasa maaf saya mengganggu perjalanan. Dadakan bareng karo sarungan, Mas mau pengajian ya? Iya Pak, saya mengantarkan Pak Yai di mobil. Oh itu Pak Yai. Iya Pak Yai dari Gedung Taruhan. Ini terus kali kiambek nyodoraken cek gak suwe-suwe. Ndak usah bayar. Barokah. Lu ana polisi ngerti barokah gak gelem dikei unsaiun iku mboten pun. Justru kiambek niku njaluk barokah. Saya baru kali ini ketemu polisi ngerti barokah lan njaluk donga. Iki mungkin polisi ngasem iki andarane. Allahumma sabene polisi duduk ngasem mboten kaya ngoten. Kula wadalu niku wangsul ndugi Blitar. Liwat mriki kula. Pun sekitar jam 3. Mula kula mboten ngerti anak kula nyopir dadak dindek polisi teng mriki lho. Jombang ngene saderenge mlebet Jombang. Ono apa iki kok dindek?
Padahal nguber subuh nyampe griya, kalau nggak ada wadifah ngaji tiap Sabtu ba'da subuh ikhya teng sono. Iki dindek tambah suwe. Akhirnya kalau mudun sebenarnya bah, lu jeng bah nggih, atas nggih melampai hati-hati. Dikek akan surat iki. Gak sida, iki berarti polisi sik rada ngerti ini. Wah, masya Allah, ternyata barokah itu sebetulnya masih ada. Cuma secara umum barokah itu sudah gak tapek kerasan teng Indonesia. Karena apa? Kaken wong pinter kurang wong ben. Kaken wong pinter kurang wong ben. Sehingga barokah niku menggir. Sakniki buka toko dewe-dewe, warung dewe, dadi warung barokah, toko barokah. Bukan itu yang kita maksud. Barokah itu ziyadatul khair dalam kehidupan, tambah kebagusan dalam kehidupan kita. Indonesia niku potensial sekali, kekayaannya luar biasa. Hutannya berapa ratus juta hektar, lautnya kaya dengan bermacam-macam ikan. Ya. Belum kandungan-kandungan perut buminya, minyaknya, marmernya, mineral-mineral yang lain kaya. Betul wonten negara sing kaya Indonesia. Loh, tapi kenapa? Dan kenapa sakniki niki Indonesia niku urut-urutane negara sak donya nomor 111. Negara yang paling melarat. Kalau niku tahu ketemu kali Pak Hudo Susodo, Siswono Hudo Susodo, nalika niku dekne menjadi ketua umum HKTI di Jakarta. Sebelum dia mencalonkan menjadi wakil presiden, gandeng kali Pak Amin Rais pada 10 tahun yang lalu, Kiambak itu ketua umum HKTI. Ketemu kula di Jakarta. Dia cerita, Indonesia itu kaya raya. Cukup dengan lautnya saja kalau dikelola dengan baik, sejahtera hidup rakyat Indonesia. Buktinya, dia cerita, Australia nih gitu. Australia itu hampir tiap hari panen sing jenenge ikan tuna. Semerap ikan tuna. Tongkol sing gede-gede niku. Hampir tiap hari. Kari ngendok ngoten. Sampai-sampai mampu membantu sebagai income negara mencapai 65% dari penghasilan keseluruhan negara Australia. Saking besarnya dari ikan tuna. Apa yang aneh? Aneh ngeten. Ikan tuna yang dipanen hampir tiap hari oleh Australia itu nalika ngendok lan netes justru ada di perairan Indo. Lho kan aneh. Ngendoke nduk perairan Indonesia, netes dadi bruyak-bruyak di perairan Indonesia. Begitu setelah jadi bruyak berimigrasi besar-besaran ke negara lain. Nyampe di negara wis gede-gede kan disendoki di panen. Lha iki kan aneh. Ngendok netes di Indonesia tapi sing panen negara lain. Ini aneh. Artinya apa? Barokah gak tapek. Sampai waktu itu saya mengusulkan kepada DPRD tingkat 1 Jawa Timur melalui fraksi PKB, waktu itu PKB masih jaya-jayanya. Saya serahkan ke Pak Masyudi sama Nur Hadi yang dari PKB, yang asal Kediri saat ini kita Blitar. Waktu dari BN, saya buat proposal insinyur pertanian perikanan, saya kumpulkan di rumah. Ayo garap proposal. Saya mendekat berita ini. Akhirnya napa usul ke provinsi agar menyediakan TPI terbesar se-Indonesia dibangun di Madura atau Gresik atau Surabaya dan jaring raksasa. Maksudnya apa? Engko nek musim-musim ikan tuna ini masuk ke perairan Indonesia, mau ngendok, niki jaring niki dipasang. Sama netes. Sehingga nek netes iwake gak iso metu. Lah nelayan-nelayan kita akan panen raya ikan-ikan tuna itu. Wong Australia iso sugih karena ikan tuna. Akhirnya kelonte ini saulan, 2 bulan tidak ada jawaban. 3 bulan, 4 bulan baru ada jawaban. Provinsi tidak mampu menyediakan dana, mengalokasikan dana untuk jaring raksasa
dan TPI terbesar. Itu harus dari pusat. Akhirnya mboten situ. Saking keinginan kula agar kekayaan yang ada bukan orang lain yang menerima, tapi bangsa kita, rakyat kita, nelayan kita. Iku kita kembangkan. Nyun sewu sak mangke nggih perlu dibangun universitas nelayan, universitas perikanan. Universitas perikanan itu kenapa? Kekayaan alam, kekayaan laut ini belum tersentuh. Itu kalau Masya Allah dikelola luar biasa. Saya mendamel pondok khusus untuk mempelajari tentang perikanan. Katakan universitas perikanan. Itu akan masa depannya akan cemerlang. Saking sugih di Indonesia. Tapi kenapa? Loh ini loh urusan barokah. Kenapa? Mau kembali akeh wong pinter, titik wong ben, kira nggawa warsita dawuh sak teruse wau. Wong lanang wis padha ngasorake awake. Bapak-bapak wis kalah mbek ibuke arek-arek, kalah mbek anake. Nggih, kalah wibawa. Kadang ndukur podium gagah pidato, orator, singa podium. Lho mule digetak bojone goblok dadak. Niku kata malah kayak satpam keliru mangan obat. Denger ngoten. Mbek tola-tole ngoten tok. Lah ini. Lajeng terus napa? Wong bejat munggah derajat. Wong bener denger-denger. Wong jujur kojur, wong pinter padha kebeli. Zaman edan sing gak melu edan gak kedu. Nek kepen keduman edano bareng-bareng. Niki ndak ada tanggapan kayak gak tahu keduman. Yen saya nggih kula kok kula minyakane niki. Nah ini Ki Rangga Warsita itu siapa? Ki Rangga Warsita itu keturunan sultan di Solo yang lahir sekitar 1800 sekian. Ki ambake tidak puas dengan kehidupan yang penuh fasilitas karena merasa kering jiwanya, hatinya tidak cerdas. Walaupun fasilitas kepingin nopo keturutan akhir ki ambek medal dugi kerajaan keraton ngumboro sampai tenggiri Ponorogo ketemu kali Syekh Hasan Besari ngaji tentang kecerdasan hati, ngaji tentang tasawuf, ngaji tentang tazkiyatun nufus, ngaji tentang firasat. Kumpul kali tiang cilik-cilik wong asor-asor tukang rombeng nggih, dong dodol cau, tukang becak. Akhir hasil kiambai menghasilkan ilmu-ilmu yang punya pandangan jarak jauh yang duru binurillah. Kiambai pada tahun itu mampu membaca zaman. Beliau mengatakan wong bejat munggah derajat, wong bener denger-denger, wong jujur kojur, wong pinter padha kebeli. Zaman edan gambaran nek wis akeh wong pinter, wong bener denger-denger, wong bejat munggah derajat, wong jujur kojur, itulah zaman kala bendu yang disebut-sebut oleh istilah ramalan sucinya Ki Rangga Warsita. Ki ambek niku ulama besar Ki Rangga Warsita. Para bapak sak mangke ada. Dadi nyoto sak mangke akeh wong pinter, betul. Sama ndelok titel napa? S1, S2, S3, S blok, S lilin, S tumpuk. Pokoknya wis teko SMS wis gak ono maneh sak ndukur SMS. Kula niku gak ada kanca, titel niku tumpuk-tumpuk. Wah, akeh renteng-renteng. Ditulis nduk buku, bukune entek, titele dereng entek. Jadi pengurus NU, wah macam-macam. Artinya apa? Banyak orang pinter di Indonesia.
Tapi kenyataannya ana lho ini. Sakjane Pak nggih, kesejahteraan. Hayatan thayyibah yang dijanjikan di Al-Qur'an, man amila shalihan min dzakari unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Barang siapa yang mau beramal soleh, baik laki maupun perempuan, didasari keimanan, maka Allah akan memberikan kehidupan yang sejahtera. Tiang beramal soleh tentu ngerti opo amal soleh ku, ilmu ini ku nopo. Pondok pesantren Gudangi napa mal didasari amal soleh yang didasari iman. Sedaya niku sakjane ada di pondok pesantren. Mangkene leres. Kula matur teng kiai, sakniki niki santriku bukan sekadar butuh imtak kemawon, tapi juga iptek. Imtak itu iman dan takwanya dibina di pondok pesantren, ipteknya. Lah niki lho nggih, ilmu pengetahuan yang memahami tentang teknologi, tentang lu itu Islam kabeh sebetulnya. Cuma banyak dicolongi wong-wong kafir, diaku ilmune wong kafir. Sebetulnya aslinya iku ilmune tiyang is. Oleh karena itu kewajiban kita, anak-anak kita dingertekno tentang ilmu-ilmu kalau untuk menyeleksi mana yang sudah kecampuran dengan faham-faham mereka, kesesatan-kesesatan mereka, dibalekno. Akhirnya apa? Bisa gandeng antara iptek dan imtak. Wah, kula matur. Nggih. Quran pertama kali diturunkan adalah Iqra bismi rabbik. Iqra niku ipteknya, bismi rabbik niku imtaknya. Niku gak oleh bisa. Nek zaman sakniki sampean milih imtak tok, iman dan takwa tok, katakanlah bener tok. Akhirnya denger coba sampean bondo bener. Bener tok gak bondo liyane. Saged sampean nyalon legislatif, nyalon wali kota, Pak Wali, nyalon bupati, bondo bener tok. Saged. Mboten saged. Sakniki niku kabeh ditentukan bil fulus. Kullu syai'in bil fulus mulus. Wabidunil fulus mampus. Pinter tidak ada gunanya zaman sekarang. Bener tidak ada gunanya. Akhirnya bener menjadi denger. Oleh karena itu perlu didampingi iptek. Orang bener tanpa iptek, ya denger. Tapi orang yang pinter tanpa bener, kebeli, tak gak bener, yo gak pinter, keseper. Nggih. Selanjutnya kelengar. Bagaimana kemampuan kita untuk menggabungkan tanpa kita membeda-bedakan? Tidak ada. Nggih. Perbedaan, cuma kita meluruskan apa yang di dalam pelajaran-pelajaran umum itu. Tidak ada dikotomi antara pelajaran agama dan kenapa? Ini sebetulnya kesatuan. Kewajiban pelajaran agama inilah yang jadi ilmu itu akan berbuat selingkuh, ilmu itu akan menjadi sesat kecuali kalau ilmu itu didampingi oleh agama, oleh ibadah. Sing saged ngoten niku namung pondok pesan lainnya tidak bisa. Sekolah favorit ya apa? Sekolah pun tumpuk-tumpuk menyanggupkan diri menyediakan untuk titel apapun tanpa didampingi oleh napa? Bener oleh imtak. Guys, ngoten niku menghasilkan orang-orang seperti itu. Podo ae akhirnya podo kabeh. Sawaun jodoh bongkone. Kula niku gak ada konco. Dia menjadi katakan ya pokoknya menguasai suatu kampus sebagai rektor, sebagai ketua yayasan, sebagai ini. Niku di demo ambek mahasiswa dilebokno kamar, digembok, dikunci niku njaba. Bayangno.
Itu kelakuannya anak-anak didik yang di luar pesantren kok inget ini. Guru dipun napa? Dilebokno kamar, disekap di dalam kamar. Saya tidak pernah mendengar ada pondok pesantren sing santri demo teng kiai ini, saya tidak pernah mendengar. Belum pernah ada di Indonesia pondok pesantren kok santri demo ke kiainya. Kenapa? Karena pondok pesantren itu ada qudwah hasanah. Sinten qudwah hasanah? Sing paling pokok adalah kiainya. Jangankan dawuh kiai. Kadang apa yang dilakukan kiai, pakaiane, kiai seneng kelambi tako, santri tanpa diperintah wis kelambian tako. Kiai ini seneng kelompenan, bagiaan, santri rame-rame niru kiai ini kelompenan, bahagia, padahal tidak ada perintah. Dawuh satu kalimat, dua kalimat 10 tahun yang lalu itu masih lebih kuat, lebih didengar daripada undang-undang yang dibuat pengurus, nggih, yang ditempelkan di tembok-tembok, di papan tulis, di mana-mana ada kesempatan ditempeli peraturan-peraturan pondok. Sik mandian dawuh kiai 10 tahun 20 tahun yang lalu walaupun satu kali. Artinya apa? Pondok itu ada qudwah hasanah, ada tuntunan yang baik. Loh, ini loh rahasia ini. Milo bapak-bapak, ibu-ibu, anak sampean wis ojo disarana nang dindi, serana nang pondok pesantren. Nggih? Sebab napa? Pertama kali kewajiban menurut agama untuk benerno anak, ngapikno anak, minterno anak, pertama kali yang bertanggung jawab adalah kedua orang. Pingro dalile, pingro dalile, Allah salam Muhammad, Allah salam Muhammad, Allah salam Sayyidina Maulana Muhammad. Dalile dawuh Kanjeng Nabi wau sampun dipun dawaken Pak Dan Ramil, kullu mauludin yuladu alal fitrah fa innama abawu yuhawidani ayunassirani ayumajjisani. Niku hadise tambahan kula dhewe, ayumbajinganihi ayumalingani. Niku tambahan kula dhewe, rawahu Muslim. Artinya apa? Setiap bayi yang dilahirkan pasti lahir dalam keadaan fitrah. Fitrah itu apa? Kebersihan, suci, siap diberi ilmu agama, ilmu apapun siap. Itu fitrah. Dan siap juga dirusak, diiseni ilmu-ilmu nujum, ilmu sihir, ilmu hitam juga siap. Digambarno kayak kertas sing putih. Bayi niku kayak kertas sing putih, Bu. Ya napa nek sampean enggak ada kertas putih? Sama tulisi kul huwallahu ahad. Sama khatam. Ayat kursi. Kertas ini mulya napa mulya? Mulya napa mulya? Hukumnya kertas ini menjadi mushaf. Tidak sembarang orang boleh pegang kalau dia tidak punya wudu. Kenapa? Karena kertas yang ditulisi Al-Quran itu menjadi mushaf. Mulia karena tulisannya. Anak juga begitu, nek dididik ilmu agama, iman, diajari maca la ilaha illallah, keyakinan sing bener, mulia anak ini. Tapi sebaliknya nek kertas niku sampean gambari gambar-gambar parno. Nggih. Sampean gambari gambare bintang film sing main nduk ngene video porno kaya to sinten? Hah? Ternyata Luna Maya iku mlebu kene. Sampeyan gambari gambar parno wong Indohoi. Nggih. Wong pacaran, wong nuk-manukan. Kertas ini mulya napa sampah? Mulya napa sampah? Sampah nggih. Tapi nek sampean tulis kul huwallahu ahad, ayat kursi dan sebagainya, mulya napa mulya?
seperti itu. Tapi wong tua yang diminta tanggung jawab, fa innama abawau, mongko wong tua lorone lah. Kenapa anaknya jadi Yahudi, Nasrani, Majusi, bajingan tengi, bangsat lan pentolane napa? Iki wong tua. Kanjeng Nabi yang minta pertanggungjawaban. Jadi berat wong tua nih, makanya wong dadi wong tua ojo pinter gawe anak tok. Juga kudu pinter bener ya nama carane. Nah, ada pondok pesantren Al-Islah masih siap menampung, mentekel, mengambil alih tugas dan kewajiban wong tua. Asline berat wong tua. Tapi ono pondok pesantren dan di mana kawau di pondok ribuan pondok pesantren gini, Kediri niku beban lan tugasi wong tua niku menjadi enteng. Kenapa? Sudah diambil alih oleh kiai, oleh dewan asatidz, oleh tokoh-tokoh yang ikut berkecimpung di pondok pesantren. Tinggal wong tua nyiapno nafkah, blonjone anak, delekno rezeki sing halal, kirimno nang anake, cekne anake iki oleh ilmu sing manfaat, oleh ridhani guru, dan tumbuh ketulusan dan keikhlasan dalam belajar mengajar. Ojo sing duwe bal-bal kedua, bah kadal, bah bantal, bah geragal, bah sandal, sing penting keun, ojo sampah. Delekno rezeki sing betul-betul hal, kirimno teng anake. Hanya itu. Yang kedua, wong tua mali bebas gawe anak saake-ake. Mergane apa? Wis ana sing tanggung jawab minterno lan benerno anak. Saiki nek wis dadi anak uncalno nang pondok, selesai. Selesai napa mboten? Niku sing guyu mawon niku. Nah, manten anyar iki rupane. Gawe anak sing akeh nek wis dadi uncalno nduk pondok. Lha bagaimana kalau kita sekarang sing akeh iku wong sing gak bener ya. Wau Pak Dan Ramil ngomong wong bener iku titik. Wong saleh iku titik. Lah ayo saiki ngetak wong saleh sing carane nek wis dadi serahno nang kiai, cekne dididik, dibener. Hidup matinya pondok napa terus panjenengan? Pondok sebagai benteng terakhir. Napa malih sak mangke kata aliran-aliran sesat yang nyerupa-nyerupani. Ono semacam Hizbut Tahrir. Nggih. Ndelok niku koyok kita niki salah kabeh. Ono kelompok Salafi. Nggih. Kita nek beradab niku keliru kabeh amal kita niku dianggap keliru. Memang Gusti Allah niku menciptakan sekelompok manusia sing kelakuane cuma tukang nglirok-nglirokno wong tok gak ono maneh. Itu ada. Sayaji'u akhir zaman qaumun yukhkiruna salatakum bi salatihim wa amalakum bi amalihim wa zakatakum bi zakatihim wa sadaqakum bi sadaqihim yaqra'unal Qur'an wal Qur'anu la yujawizu hanajirahum yamrukuna minad din murukasami minar ramiyah fa idza ra'aita ilal kidhi fala tara syai'an fa idza ra'aita ilal rif fala tara syai'an wa idza ra'aita ilan nasli fala tara syai'an. Al hadis. Gusti Allah nggih menciptakan sekelompok manusia dan kelompok manusia akan muncul di akhir zaman. Kelakuan ini cuma ngelek-ngelek no amal sampean. Salatmu apa? Zakatmu apa? Posomu apa? Hajimu apa? Welek kabeh pun. Bila perlu kon iku wong kafir, wong murtad, wong syirik, wong macam-macam. Dan ilmune nggih cuma ngoten tok. Ilmu cuma ngoten tok. Bacaane selalu Quran, di Quran, tapi Quran tidak pernah turun ke hatinya. Cuma hiasan bibir mohon Quran. Nggih. Justru dia kelakuannya, tindakannya lepas dari Islam secepat anak panah lepas dari busurnya. Saking cepatnya. Kain dalil Quran. Seketika itu juga dia menjadi orang kafir.
Kaya iya atribut pakaiane, serbane, jenggote, nggih. Dawa-dawa jenggote. Loh. Kami sini ku cekak-cekak ngeten iki. Tapi nuding wong kafir, murtad, syirik, bid'ah dhalalah. Kula sampean kabeh iki di bid'ah dhalalah. Ngeten iki dianggap bid'ah dhalalah oleh mereka. Entek amal kita menurut mereka. Memang mereka diciptakan hanya untuk ngolok-ngolok. Di hadis yang lain, sahih hadis, sayati zamanun qaumun khudasaul asnan sufaul ahlam yaqulu min qawli khairil bariyah yamrukuna minal islam murukasami minal ramiyah dan seterusnya. Malah kanjeng Nabi nambahi fa ainama laqitumuhum faqtuluhum fa inna qatalahum ajrun liman qatalahum yaumal qiyamah. Nek ketemu wong ngono iku ya diseken ae wis. Hadapi. Jangan beri kesempatan. Lho ngoten kanjeng Nabi niku natos dawuh. Hatta mata tarauna an dzikril fajir. Sampai kapan kalian ini berhenti membicarakan orang-orang sing lacut, wong sing elek-elek? Sampai kapan? Ternyata kanjeng Nabi menambahkan udhkuru bima fihi udhkuruhum bima fihi hatta yahdahun nas. Wis tuturan di mana saja, sebutan sampai kesesatan mereka, kejelekan mereka. Ojo bosan-bosan nyebut keelekane wong mau, karena ini bahaya, racun-racun akidah dan keyakinan kita. Sampai orang menjauh dari dia, sampai orang waspada menghadapi dia. Sampaikan. Jadi kan jadi perintah ojo bosan-bosan nyebut keelekane orang-orang sesat itu demi untuk menyelamatkan umat, demi untuk menyelamatkan santri-santri ini kemana. Sakniki zaman ono wonten malih sing jenenge jamaah tabligh. Iku mirip-mirip nek ngene pondok niku wong ahli tasawuf, ahli tarekat. Tapi sebetulnya dia itu menolak napa? Sistem mazhab. Lungke. Bahkan sebetulnya ini kelompok-kelompok aliran keras, cuma di Indonesia setil ngoten niku kalem-kalem karena dia masih kecil. Belum kuat, nek kuat. Dan Pakistan ya napa? Yang berontak menggulingkan kekuasaan itu jadi kelompok-kelompok ini. Mereka itu juga dari kelompok Khawarij. Banyak yang bertentangan. Nggih. Oleh karena itu boten malih ilmu-ilmu sing wajib kita serap niki masih banyak. Karena tantangan itu makin hari makin banyak, ngaji mestine makin hari juga makin mempeng. Santri niku mondok mboten cukup 3 tahun 10 tahun. Niku sama tingali ngene surat Al-Kahfi tan surat Maryam niku. Wa idz qala Musa li fatahu la abrau hatta ablugha majma'al bahraini aw amdiya huquba. Wa idz qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahraini aw amdiya huquba. Nabi Musa dawuhi santrine Nabi sinten niku? Yusa nggih. Niki disebut gulami. Hei santriku, la abrahu aku orang leren-leren, ingsun orang leren-leren hatta ablugha sehingga saya mampu mengumpulkan ilmu syariah dan ilmu thariqah, 2 lautan syariah dan lautan thariqah. Au amdiyah hukuba atau aku melewati minimal 80 tahun. Hukum niku 80 tahun. Maksudnya apa? Nabi Musa mencari, ingin ngaji dengan Nabi Khidir tentang ilmu sir asrar walaupun membutuhkan waktu 80 tahun. Niku piye? Sakniki santri medal-medal sakniki. Kadang sing mondok 3 tahun suruh mongso aku
mondok telung tahun iku wis kudu selesai, wis kudu dadi kiai. Lho kok apa kok ngono? Nek biyen kan 30 tahun, saiki 3 tahun. Mergane kiai saiki mobil gilap-gilap terus. Jadi karena mobil gilap, himmah dan cita-cita mencari ilmu menjadi lemah. Oleh karena itu monggo nggih, mumpung Kiai Abdus Syakur dibantu oleh kiai-kiai muda, menantu, putra-putri dan para asatid, ustadzat yang ada mana, sampean percayakan anak sampean. Wis, tidak ada tawar menawar. Serahkan di pondok pesantren demi keselamatan masa depan anak sampean. Sakniki yang nama narkoba sudah jaringannya begitu luas, siapapun bisa menjadi korban. Nggih, kula teng Tulungagung krungu banyak anak-anaknya tokoh justru yang terkena napa narkoba niku menjadi korban narkoba. Saniku luar biasa pintere orang-orang. Muga-muga mawon pengawasan haflah teng mriki ndadosa kesadaran kita sedaya. Pondok Al Islam niki menjadi pondok yang penuh barokah. Para wali santri, wali murid tambah mantep teng pondok mriki diimbangi, diimbali dening Gusti Allah, dibal dening Gusti Allah, rezekine lancar lan barokah. Hajat-hajate digampilaken dening Gusti Allah. Wangsul niki panggenan dosane disepu, gak ana kesulitan hidup, utange iso bayar kabeh. Muga-muga sing dibayari gak gelem. Nggih Bu nggih. Wis pokoke sepenting muga-muga lancar lan barokah rezekine. Menawa ana tanggungan apa iso nyelesaikan, semua menjadi mudah. Barokah sampean disikno mengedepan kepentingan ilmu sing wonten teng pondok pesantren iki jelas-jelas ingkang membawa berkah. Kita tungakno Kiai Abdus Syakur suka paringi umur panjang, Allahumma tetap sehat, saged nunggoni kula panjenengan sedaya. Nggih. Lan muga-muga Kediri niki menjadi percontohan berkah dan sejahteraannya masyarakat. Lan muga-muga Pak Dan Ramil cepat-cepat dadi kiai. Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah ya azim sultan ya qadim al-ihsan ya daiman na'ama ya ba'suta rizq ya kathir al-khairat ya wasal ata wa ya dafi' al-bala wa ya sami' ad-du'a ya hadiran laysa ya mawjudan inda syada'id ya khafiya lutfi ya latifas ya halim al-ghafur iqdi hajatina iqdi hajatina wa hajati hadal ma'ad wa hajati haula'il hadirin khususan sahib hadal ma'had sahibul karamah wal fadilah Kiai Abdus Syakur wa Jamil iyal. Allahumma yassir umurana wa umurahum. Allahumma yassir umurana wa umurahum. Allahumma yassir umurana wa umurahum. Warzuqna wa iyahum rizqan halalan thayyiban min ghairi ta'abin wala nasab. Allahumma ya Allah anta dzul fadl azim wa anta dzul tafaddal wa iyahum bifadlika wa rahmi istiqamah as-sa'adah was-siyadah wa riyasal amanah wal fatana was-sihah wal afiyah al mu'afah wal syafa'ah wal ifah wal qana'ah wal ziyadah zada barakah fi dunya wa akhirah. Allah maksudna biyan iklati la tanam waqnu fi iklati la yura marhamna bi qudral fanimah anta waliyuna anta nas anta maljauna kamin ni'amatin an'amta alaina qala min da syukruna wa kamin baliyatin ibtalaitana bi aqala min da sabrina wa yamin indana qala syukruna falam yahrumna wa yamin dabil qarab sabrina falam yahdulna wa yamdar an khati'at wa zamdar wa afdahna adsallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma ij'al hadzal ma'had mabrukan muwassan fi rizqi wa tafridak yakhruju minhu tullabul ilm mujahidin ya Allah nasihin lillah wa li sa'amatihim nasihan lillah wa li rasai wa a'immatihim wa ammatihim
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, yassir lana, yassir fi hadzal amri ya Allah. Allahumma nas'aluka imanan la yartaddu na'iman la yafqurata la tanqadi imraf Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la takilna ila nafsina tarfat ain wa la tanzi minna salihan ma taitana ya karim ya karim ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi Muhammadin nabiyyi wa ala alihi washabihi wa baraka sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Mekaten kurang ngapunten wonten kata yang kasar, keliru, dalil kasar, salah, mengganggu lan melukai perasaan panjenengan. Kula pangapunten kathah lan nyuwun dipun lesaken ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq lakum thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.